kemudian, iyaro 25 juta de' moto nulle gennai, Pak, Bu. Ye, teba-tegana jo ongkoso memang ko to mappabotting. Ina tu nampe nia e mangerti ka ko makkunrai yaddute anakna tuli melo cedde, melo cedde, melo cedde, melo cedde. Pai to je tu makkunrai kasi ko yaddute anakna setambai pi cedde, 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 cedde. Kalamanna je maccing patimuna melo cedde. Iya. Ipatolongi, Pak, Bu, nasaba magi ongkosona to mappabottingnge kita nawajo memang luar biasa. Aleku nalagi, Pak, Bu, aleku nalagi pura coba-coba rekeng. Ya. Penasaran ka, ka magi jero makkunrai ko yaddute anakna wae tuli melo cedde, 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 cedde. Jadi ucoba-coba rekengngi, Pak, Bu, di. Selesai saya salat Isya, saya start hitung ongkos mappabotting kita nawajo. Walai dasar. Takkong kamana madduteka tapi tanda puro degaga. Walai dasar, Pak, Bu, di. Ongkoso ipenrekekka seumpamanya di balanca. Napenrekekka tauwe di balanca 20 juta. Urekeng ero 20 juta, Pak, Bu, mappamulai puraku massempajang Isya, urekeng, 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 urekeng. Lettu tengnga benni urekeng, de' ulle pasilolongengngi, tettai makkinra paccappurenna. Sinnate makkeda neneta riolo, aga toje pada melo mulallu narekko purako mappabotting, meloko puasa nya pabbottingengnge ndo, mabela ni itu. Na iya tu ga pabbottingengnge duang rupa mi malada poleiki, Pak, Bu. Aga ro nomor siddi inreng, nomor dua carita. Iya terus terang, iya tu ko to pura mappabotting, Pak, Bu, to melo mabbicara ongkoso, ongkoso na memang na. To melo si mabbicara carita, ongkoso na memang na carita. Pangko toje tu bali bola, wai luar biasa. Wettutta mappabotting depa na carita. Purapi matu mappabotting, natatta maneng ni jakta. De' manna kasi nengngerangi ro konro tuli nalali, nalali, nalali. Macawa tu palena nakenna. De' manna nengka kasi na we, nasengnge-sengngereki makkeda we pura je pale ulali konro. Pangka toje tawita bali bola we, bali bolana mita mappabotting siminggu alena menre lada dalle. Wih, luar biasa. Sinnate de' mulai gennai 20 juta, bali bola mupa. Nah, oleh sebab itu, Bapak Ibu sekalian, oleh sebab itu, Bapak Ibu, tu mabbicara ongkoso perluki manenna, Pak, Bu, di, perluki makkanenna. Nah, oleh sebab itu saya titip pesankan kepada kedua mempelai. Hargai perjuangan orang tuamu. Napessurako ko ongkoso. Napessurako ongkoso. Siddi mi neloki tomatoatta. Tania tu matu bolamu, tania hajingemmu figoe, tania waramparammu, tania dare'mu, tania galumu. Tapi aga nelo tomatoatta, berbahagialah engkau dalam kehidupan rumah tangganya. Asal bahagia nusoni tu takko. Asal bahagia de' na gangka na waramparang palaungakku. Iya mi narekko de' mubahagia na, sessa batu pakkeneddingngi. Tuli makkamaja cicila. Oleh sebab itu saya titip pesankan kepada kedua mempelai. Pertahankan kehidupan rumah tanggamu. Nah, itu berbicara masalah ongkoso. To melo si mabbicara kareso, Pak, luar biasa. Karesona to mappabotting kita nawajo tersakat di lakkai, Pak. Maga tasedding narekko mappabotting sijinna beneta. Biasa to maje nasalaiki siddusu tassiminggu beneta. Nalani tasa lopona naliseki waju kessing. Monro toni alena lesu macommo idi madoko. Pekogi carana tenna macommo alena tuli ganrusu dagi idi we tuli Indomie bana tello tuli anganre. Ini luar biasa. Demi kesuksesan pernikahan anak kita. Jadi uppanna na de'na nabahagia nanae, Bapak Ibu sekalian, maka terasalah apa yang kita korbankan kepada anak. Nah, oleh sebab itu saya ingatkan lagi kepada mempelai. Pertahankan kehidupan rumah tanggamu, nennengi karesona keluargamu. Engke, tomatoatta, tapassarangi benena, matinro siwenni de' nengka nasiruntu. Demi apa? Demi kebahagiaan pernikahan engkau. Kenapa kita selalu mengingatkan kepada pengantin baru, Bapak Ibu sekalian, nasaba magi survei membuktikan, yaitu di kita nawajo, Pak, Bu, di, pene lo taungnge pene tattambang ke perceraiatta. Nah, untuk menyikapi ini, semestinya kita berikan siraman kepada kedua mempelai. Sarekkuammengngi napertahankan kehidupan rumah tangganya. Karena kenapa? Memang terus terang, banyak orang sukses di kantornya, Pak. Banyak orang sukses di bisnisnya. Berhasil bisnisnya, tapi gagal dalam membina kehidupan rumah tangga. Tidak sedikit kita dapatkan seperti ini, Bapak Ibu sekalian. Makanya sebab itu saya ingatkan kepada kedua mempelai, hanya ada dua hal. Engka dua sifat perlu, Pak, dibola ko melo ko bahagia. Jadi saya ingatkan kepada kedua mempelai, engka dua sifat parellu mupaddibola narekko melo ko bahagia. Sifat aga ro, Ndi? Nomoro siddi, iyanaritu sifat asukkurukeng. Nomoro dua, sifat aga? Sifat asabbarakeng. Na iyene dua sifat, Pak, Bu, de' nawedding massarang. Asal meloki bahagia mesti engka dua. Engka pa asukkurukeng, engka topa asabbarakeng. Na uppanna nengka keluarga, de'ni gaga asukkurukenna, de' toni gaga asabbarakenna, maka tunggu kehancuran dalam kehidupan rumah tangga. Asa makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku macca sukkuruki pabbereku, cedde walengi tuli nasukkuruki, mega walengi nasukkuruki, insya Allah saya akan tambahkan yang lebih banyak lagi. "Wa la in kafartum," tapi nigi-nigi tau de' namelo sukkuruki pabbereku, "inna adzabi lasyadid," maka tunggu kehancuran dalam kehidupan rumah tangganya. Nah, iya tona saba, Bapak Ibu sekalian, Magi napele tattamba angka perceraiatta itu dikarenakan persoalan ekonomi dalam kehidupan rumah tangga. Nah, oleh sebab itu, saya titip pesankan kepada mempelai wanita. Deje wisseng asenna. Ya. Niga asenna, Bu? Nur Fadillah. Jadi lesuka paringerrangiwi Nur Fadillah. Eh, Nur Fadillah. Iyarona lakketta ndia, wettunna pura napuada makkeda saya terima nikahnya Nur Fadillah, maka secara otomatis Nur Fadillah bendaharana tu ndi. Nah, bendaharana. Jadi lesu tokka paringerrangiwi lakkenna Nur Fadillah, eh, idi tu lakkaiye ndi, narekko purani ipo makkeda saya terima nikahnya, maknai itu bahasa. Aga akkattana ero saya terima? Ero akkattana saya terima, Pak, Ibu, makessingi beneta, tarimani. Nasaba idi moto makkeda, pannennakengngi beneta, tarimani. Napoji mabbali bola beneta, tarimani. Makuttui beneta, tarimani. Mawatang mabbalanca beneta, tarimani. Nasaba mage, idi mato makkeda saya terima. Jelek bagusnya seorang istri, ketika suami sudah mengucapkan saya terima, maka semua sifat yang dimiliki oleh istri itu dilimpahkan kepada suaminya. Nah, oleh sebab itu saya ingatkan kepada Nur Fadillah, nasaba purani napuada lakketta nae makkeda saya terima. Jadi engkau telah resmi menjadi bendahara. Jadi bendahara nanti ini. Jadi lesu kasi paringerrangi lakkenna, baje sangadi ko engka dalle nawerekki Puang Allah Taala ndi, aja ni di makkatenni di balancana beneta. Pangka to wita lakke kasi baina panrasa-rasa to je benena. Ya. Bahkan ada ibu-ibu yang bertanya sama saya itu, aga nakkutanangi ri ibu e, iyaro nakkutanangi ibu baca-baca. Makkeda ka baca-baca aga ibu, nasaero kasi we kajero lakkeku kasi masekke ladde ki kirgala laga lempo cekkong. Makkeda ka maneng ka ibu, nasaero lakkeku kasi baina panrasa-rasa tongekka. 15 taung, Pak, Bu, purana nanre nikka de nengka nakkatenni di balancana lakkenna. Luar biasa. Bahkan lemu nyawana ko jokka pasae, benena nasuro mattawa alena mpajai. Ini luar biasa. Maka oleh sebab itu saya ingatkan kepada mempelai laki-laki, iyatu di lakkaiye ndi passappa dallena makkunraie. Na iyatu makkunraie pabberesenna uranewe. Jadi ko engka dalle nawerekki Puang Allah Taala, serahkan sepenuhnya kepada istri. Tapi pala jadi to beneta. Ya. Pala jadi matu beneta. Pangka to tu bene, Pak, de nau diattarai duit. Baka sebbu nasengngi neneta riolo. Asal yalengi di iyana tama iya to tassibo. 1 juta di yalengi cappu 3 jammi. Asal lo pasa maddenremi nacappu. Ya. Pangka tongeng tu makkunrai ko yalengi di balanca we nalupe tongeng je karisona lakkenna. Nah, oleh sebab itu saya ingatkan kepada Nur Fadillah, baje sangading dia, ko engka nalekki di balanca lakketta atur dengan sebaik-baiknya. Bagaimana pengaturan ekonomi yang bagus, Nur Fadillah? Magampang ladde mi. Sesuaikan pemasukan dengan pengeluaran. Ya, sesuaikan pemasukan dengan pengeluaran. Ekko 1 juta di nalekki lakketta, insya Allah Nur Fadillah, tabalancani 700, parakengekka 300. Ya, makkutanani kapang laleng atinna Nur Fadillah, aga sije gunana ero 300 e. Na cedde ladde madi je ti kenna ulumi nacappu e. Ya. Tujuanna ero 300 Nur Fadillah, melo ipake maggaya-gaya lakketta. Nasaba itu lakke ibu do dicapa. Nah, ya. Ya, Bu, ya. Makkedamiki macuani je bapak ambo anakku ndi de tana, Ibu, de do dicapa itu lakke. Iya, engka tu burane, Bu, di, engka burane. Ko isuro marakka gaba de dulu. Sakalinna pura ipabotting mamma mattungka to mapende toja. Jadi dicapa itu lakke padi. Iyana tu nampeni di makkunrai, Ibu, agayaki aja tentu maggaya. Ko mace lakketta agaya muki. Yang penting tujuannya bergaya ibu untuk suami. Tapi survei membuktikan. Survei membuktikan. De na cedde makkunrai, Ibu, maggaya tania mi lakkenna naggaya. Mahrul Syam. Iye, rata-rata wita makkunrai, iye, pada cantik kalau bottingnge. Dia mau mesengki, Ibu, makko memang. Nah, rata-rata wita makkunrai. Sakalinna melo sideppe lakkenna Muhammad luar biasa. Teddenni gencongnge. Ya, teddenni ero bulu mata palsu e. Iya, maladde wakke to ro mata palsu. Mega to to wita napoji ladde mappake ro mata palsu butuh, man, bulu mata palsu, bahaya ladde itu, Bu. Kasus terjadi ki olo. Nanoko benena gara-gara mata palsu. Iyaro benena itu ke mabbulu mata palsu. Na de napadangi lakkenna. Nero lakkenna 3 jam tuli maccenni, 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 sapa benena de naruntu. Lagi de naruntu, ternyata ini kita benena. Aga napadangi benena. Ya, gila. Ada maccenni. Te monro tu bottingnge. Itu nampe na koto magaya ibu tatane je. Te monro bottingnge. Gaya bawang. Ye. Monro ni napanrasa-rasa lakkenna 3 jam. Te monro bottingnge. Siwa ya, jalan pekuburan. Sapa tu nasa ibuna na kan dia nasa mama. Oh. Aleni ndo, aleni. Ya, anggota e, mane. Ma, gero. Bahasa e, makro e. Apalagi narekko nakallu toni bulu ni. Makro e, masuk angin ni. Iya to wita bulu ni malah ada to mancaji persoalan. Masuk angin mi tebotting. Gara-gara bulu ni. Mana ke pura cambu? Mana ke cambu? Mundur toni beri-beri ke laki nah nalupe tari siwali. Ya. Melo cambu. Makanya kalau bergaya itu Masuk angin ni tete tuli botting bamani. Ena tu nampe na ko tuda-tuda ki sibawa ambo anatta, di tengah-tengah magena poji lakketta. Baje sangadi bula, tuda-tuda ki ambo anatta sibawa cile-gele we. Migero Arnold. Arnold. Dania. Ini pura cakar. Tako engka anak SMA labe, contoh mi. Engka anak SMA. Cakar ke Chandrina. Labe nero anak SMA we, jatuh meni napaja tanga lakketta ro anak SMA. Pura cakar ke Chandrina. Wasengngi nagasa leno marabottingi Chandrina. Lokka to melli baju SMA tapake. Tapi ini umur 70 mabbaju SMA bahaya luar biasa. Ini kebahagiaan, ini kebahagiaan kita Bapak Ibu sekalian. Nah, oleh sebab itu saya ingatkan kepada mempelai. Nah, di waktu mestinya, Pak. Jadi atur ekonomimu, nah, atur ekonomimu dengan sebaik-baiknya. Nah, kemudian saya ingat, saya titip pesankan kepada mempelai laki-laki. Oke, balik. Macam ni syukur benemu, ah. Parellu tu ipusipa idi lakkai. Sipa aga ro ndi, iyanaritu asabbarakeng. Eko engka lakkai, mulai yasengnge baine na de gaga sabbarakenna, maka istri tidak akan bisa bertahan, Bapak Ibu sekalian. Menonton. Magi, nasaba iya tu makkunrai. Menonton memang nomor siji darekai. Nomor dua fatani. Nomor dua faccuccungeng. Jadi sifa'na metu itu makkunrai. Jadi ini towi talakkai asal melo di benena tappa nagerra mi ade gaga. Bajanna nalemma toi. Padahal makkedawi agurunna agamata, nigi-nigi lakkai mellau di balanca benena, napadderengngi ro wennie, bajanna nalemma toi. Pada matotu narukka anu haratta panrengngi keluargata. Jadi aja tapadderengngi, Pak, tajanci bawanni. Na iya tona tu ku makkunrai janci sau nyawana, Pak. Ye, sau nyawana, apalagi ko talatoni ulunna takarudu, makinrona tu. Nah, asal tajancimi. Itu makkunrai nasaba magi onronna memotto. Ah, baje sangadie. Iyaro beneta matu tuli napoji terri, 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 terri. Onronna memotto makkunrai. Patterringa memang. Apalagi narekko engka tamutta napoji ceppa, napoji memang tu. Palalo bawani mabbicara. Pakato ngaji tu makkunrai. Lakkenna mi matanre jabatanna, alena mala jabatanna lakkenna. Lakkenna kepala desa, alena tuli manenna. Ah. Monro to di mega jaji kakak ya, apa alena mana misseng. Ko to kasi makkunrai we, nappa to meni tak cepat-cepat tibunna ko engka to bolena lakkenna, be. Ini bahasa tu. Di sisa je gangka na lakkenna. Pakai hijab orang di sini. Nah, oleh sebab itu saya ingatkan kepada Nur Fadillah, oh Nur Fadillah, baje sangadie ko engka to bolena lakketta dia, aja lalo tapoji coppa-coppa. Nah, aja tapoji coppa-coppa. Nasaba mage? Nasaba iya tu lakkai ndi nacacca tu narekko engka makkunrai tuli manenna sideppena. Isettero dia, isettero. Nasaba mage? De tu gaga wedding hormati lakketta ibu ko tanya idi. Nasaba mage, terus terang, de na cedde, Pak, Ibu. De na cedde pejabat. Ekko jokkaki kantoro e, Pak Bu, hormatiki bawahanna. Tapi setelah dia kembali di rumahnya, tidak ada harganya, Bapak Ibu sekalian. Nah, oleh sebab itu saya ingatkan kepada mempelai wanita, hormati suamimu, cintai suamimu, hargai suamimu. Insya Allah engkau akan menjadi istri soleha, istri yang dinantikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loki mita buttinna Pak Budi, makkeda iyaro asukkurukengnge sibawa asabbarakengnge maladde iya perluang ri dalam membina kehidupan rumah tangga. Engka siddi carita, carita mie. Engka nengka siddi kallolo. Iyewe kalloloewe de'pa napura botting. Nah, manessani, Bu. Kallolo de'pa napura botting. Magi e kalloloe, Pak Bu e? Iyewe kalloloewe batena tomatoanna tuli mera, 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 mera melo botting, cia ulu cia aja. Asal iyero melo ipabbotting, agami napau. Aga je gunana tu mabbene, nahala-halangi itu makkunrai. Olo to jokka si alena si tuli yonrang-yonrang. Olo to melli si aga-aga alena sipatuju. Ero batuli napau. Tapi engka nengka sewettu, Pak Bu, matinro ilafu kallolo. Iyaro na wettunna matinro, Pak, Ibu, katulu-tului. Engka nenena ro mate maketta, jokka bici appona. Laleng tinro. Makkadawi adanna lafu nene, "Eh, anak, de baga gaga nennammu mitaka. Ke kami manrasa-rasa ki kuburue, nak, gara-gara iko de mabbene, abbene ko, nak. Batena tu tomatoammu mero ko abbene ko, nak, nasunna itu abbenengengnge." Gangkanna ro na lafu kallolo, Pak Bu, nasaba nennengngi nenena, iyana paseddi jokkana mangolo ki olona tomatoanna. Nitana tomatoanna masule kalebba, jokka toni mangoloangngi. Napakessingi tudanna ki olona tomatoanna, makkedani lafu kallolo. Nani? Eh, ambo indo, itta-ittaku tu tuli tera, tera, tera melo mabbene ucia. Oh, Garmis. Iya, ibu, oke, oke. Ambo indo, iya tosi mangera, oke, dah. Tapabbene nak magatti. Gangkanna ero na tomatoanna lafu kallolo, Pak Bu, makkutana, makkeda sebelum pabbene ko nak loka jolo tanaiki. Makkunrai magai ji tapoji. Erni, semakin. Makkedani adanna Lapung Kallolo, iyaro makkunrai poji ambo indo, mappammulai mubbana matanna essoe lettu tattutu fajjarengngi de gaga jana boleh siddi mua. Cantik topa, malolo topa. Na iyaro na tomatoanna Lapung Kallolo, Pak Bu, nissenna anakna melo mabbene cantik, malolo, makessing, naturungi pusa tomatoanna. Nasaba magi? Nasaba iya anakna iyewe umuru'na bawa, Pak Bu, 63 taung umuru'na. Elo-elo ku sagi-sagi teppu. Nasaba carita memang. Ini topi itu serius. Umuru'na bawa, Pak Bu, 63 taung. Modele'na ajena sipengko-pengko, limanna sipea-pea, ulunna massula bappa. Na meloi mabbene, Pak Bu, cantik, malolo na makessing. Coba luar biasa. Tapi iyaro tomatoanna, Pak Bu, de namelo kecewakangngi anakna. Jokka sappareng anakna, anak dara napoji. Gangkanna jokkaki siluwa kampong, Pak, koki galal kampong, Pak Bu, dena natarala. Jokkaki kampongna te, Pak Bu. Iyana lettuki kampongna tauwe, Pak Bu, engka tongeng anak dara naruntu. Na iyaro anak dara naruntu ero na Lapung tomatoa, Pak Bu, iyana nalori ladde anakna. Cantik, malolo, makessing ampena, mappammulai tettong ero tomatoanna uruanewe. Tuli natanga, natanga ero anak dara. Gangkanna menre maddutani anakna. Iyana menre maddutani anakna, Pak Bu, makkutani tomatoanna makkunrai. Makkedami pakkutanana tomatoanna makkunrai. Eh, silessureng, kubali madecekki deceng engkae tatuirekka. Tatuppu ri addengekku, naikia meloka jolo makkutana. Magaga muaji anakta? Magaga mu anakta? Gangkanna ero na tomatoanna uruanewe, Pak Bu, meloi terus terang, mitoi de nitarima. De namelo terus terang, mitoi madosa. Terpaksa napotongengngi. Makkedani adanna Lapung tomatoa, iyaro anakku silessureng, umuru'na bawang 63 taung. Luar biasa. Iyaro na tomatoanna makkunrai, Pak Bu, nengkalingana ero maddute anakna 63 taung. Naturungi pusa. Tappa meloni je tollai. Gangkanna makkutana si memeng. Lokasi jolo makkutana silessureng, magaga je modelena anakta? Pene dena. Pene masalani tomatoanna uruanewe. Iyaro naseng modelena anakku ulunna bawa podakko. Iyaro ulunna anakku iya massula bappa apa napacocok. Ah, luar biasa. Purani mita ulu massula bappa, Bu. Ulunna naseng anakku massula bappa apa napacocok. Na iyaro na tomatoanna makkunrai, Pak Bu, dena je meloni tollai, tapi messui lapung anana. Messui lapung anana. Mangolo ki olona tomatoanna. Nasaba nengkalingani tomatoanna melo tollai. Aga napau lapung anana. Nasaba makessingngi anana tauwe, Pak Bu, makkedawi adanna lapung anana. Eh, ambo, bennengngi engka tau sifue. Akko iya toparo napappetotorekka Puang Allah Taala, iya topa tatangkerekka, ambo. Eh, kessinna tong anakna tau. Tegani lo runtu anak dara mappakkue. Bennengngi engka tau sifue, akko iya toro napappetotorekka Puang Allah Taala, iya topa tatangkerekka, ambo. Iya pi di anakta. Oh iya, sebentar ku mintakan ki. Jangankan massula pappa ulunna. Mabolong lagi lanta golo ni. Iya nana makkukue. Tapi makessing anakna tau. Gangkanna jalannya adu. Mau ki panggil di acaranya, Kak, kan? Botting ruai Lapung Kallolo. Deni obi tauwe, Pak. Kemana tau natia le? Panggil di acaranya. Magi natia le, penasaran. Kada magi terian botting massula pappa ulunna. Engka mana te, Pak? Sakalinna pura pabbottingenna, Bapak Ibu sekalian, mabbenniwi tellumpenni, mabbenniwi tellumpenni, pas subuh. Pas subuh, mammulani muba sussa. Magi ni masussa? Iyaro na lapung bene, Pak Bu, tudang-tudang mita lakkenna. Na iyaro lakkenna melo tama cemme ki WC. Na iyaro na wettunna tudang benena, Iya, di. Lakkenna lokka ki WC. Saya kan baru 15 tahun, Erni. Iya. Penasaran benena kasi. 2 jam ni tuli jokka-jokka lakkenna, de lettu WC we. Mukambe si api ajena. Gangkanna lapung bene ni pasiseng lakkenna. Luar biasa kessinna benena tau. Jadi insya Allah Nur Fadila matu naik pak motor lakkenna matu insya Allah. Ni pasiseng lakkenna, ni pa lakkenna nappa napattama ki WC we, alena cemme lakkenna, alena sabungi, alena sampoiwi, napassidenya sikajigi, purana cemme lakkenna napahanduki, nappa napattama ki kamarae, napatuda-tuda lakkenna, nappa najakke, nappa nabeddaki. Soro tanga paca lakkenna matili-tili. Makkedani lakkenna, "Magi ndi nasebba?" Semagi ndi nasebba. Semagi nasebba, majatong pale tappamu de. Nappi sadari alena. Tapi makkedawi lapung lakkai, "Eh, ndi, puraka mengkalinga pangaja agama." Makkedawi adanna pangaja agamaewe, duang rupa sipa maladde natajeng suruga pammasena Puang Allah Taala. Nomoro siddi sipa sukkurukeng, nomoro dua sipa sabbarakeng. Engka ka iya essoewe maraja sukkuru ri Puang Allah Taala, nasaba runtu makkunrai kessing padammu ndi, insya Allah iyanaro passabarenna utama suruga. Tapi engka ko tu ndi sabbara, Moloi lakki maja ladde modeleku pada iya iye. Insya Allah, iya tona tu asabbarakemmu, insya Allah pattama ko la suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inilah dua titipan saya ingatkan kepada kedua mempelai, hadirkan rasa syukur, hadirkan rasa sabar. Insya Allah engkau akan berbahagia dalam kehidupan rumah tanggamu. Saya yakin dan percaya, dengan rasa sabarmu, dengan rasa syukurmu, apa yang kau idam-idamkan hari ini, itu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mustahil, mustahil engkau akan mendapatkan kebahagiaan ketika di dalam kehidupan rumah tanggamu tak satu pun ada kesabaran, tak satu pun ada kesyukuran yang kamu hadirkan dalam membina kehidupan rumah tanggamu. Paling terakhir, saya titip pesankan kepada mempelai laki-laki, saya ingatkan kepada mempelai laki-laki, selain rasa sabar dan syukur, ada satu pesan yang sangat penting bagi saya, yang saya harus ingatkan kepada mempelai laki-laki, yaitu hadirkan sholat jamaah dalam kehidupan rumah tanggamu. Hadirkan sholat jamaah dalam kehidupan rumah tanggamu. Nulle kapang ro wettunna lo kallolo madodo-dodo sempajanna, hari ini engkau harus berniat. Ajari istrimu sholat, sholat jamaah dengan istrimu. Karena kenapa? As-salatu miftahu kulli khair, as-salatu miftahul jannah. Nasaba iyatu sempajangnge, Pak Bu, gonci decenna Puang Allah Ta'ala. De gonci suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh sebab itu saya ingatkan kepada mempelai laki-laki, begitu juga kepada Nur Fadillah, tabe ndi, baje sangadie narekko takkalupa lakketta masalah sempajanna, paringerrangika. Tabe taparingerrangi lakketta. De tu namarigaga, Ibu, paringerrangi lakketta. Iya, iparingerrangi lakketta, apalagi de tu namarigaga di makkunrai, Ibu, iyero mabbere jama lakketta. Nasaba magi? Nasaba itu bere jamaah, Pak Bu, ekko to sibawa lakketta engka barakka melo yala. Engka barakka melo yala. Ena tu nampena perluki tu mabbere jama siba lakketta. Nah, tegi ni monro yala barakkana lakketta, Ibu, ekko to pura massempajang, melo ni mabbajama-jama siba lakketta, ko ni ro monro barakka. Tapi mapparingerrangi agurunna agamata, idi benewe ko to melo majjama-jama lakketta, ada aja tajjama-jama bawang. Engka tu jolo koro ure'na koro limanna lakketta warna biru. Ero jolo isappa. Enaro maressa ko mabolongi lakketta. Tegi ni je warna biru na maka mummu mana na haje. Ya. Cari dulu urat biru. Kenapa dengan urat biru ini? Ternyata makkedawi agurunna agamata, nigi-nigi baine nabaui limanna lakkenna pas pada urat birunya sambil membaca doanya, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Setinggi apapun dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi setinggi apapun dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya masih ingin panjang lebar, Bapak Ibu sekalian, tapi keterbatasan ilmu yang saya miliki, walaupun singkat, ketika kita petik maknanya, insya Allah kita akan mendapatkan rahmat dan hidayah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan.